أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Alhamdulillah, nibak malam nyoe Allah mantong neubri keuseumpatan bagi geutanyoe untuk tameuduek siat dang-dang troh watée Isya. Lagée haba nyan, walaupun uroe meurihét dan pih ulôn tuan malam nyoe pih agak hi seupôt bacut, agak hi geulam sangén, karena meunoe dalam rup cit. Mudah-mudahan dalam keususah payahan geutanyoe taluang cit watée siat nibak malam nyang berbahagia nyoe. Mudah-mudahan Allah neubri nilai nyang leubeh bagi geutanyoe mamandum. Geutanyoe lanjutkan kembali tentang masalah saudara, hikmah-hikmah yang berkaitan dengan sembahyang. Meunyoe bak Walid, seputar hukum sembahyang. Nah, malam nyoe geutanyoe cuma sebatas hikmah ataupun adab-adab atau kelebihan yang berkaitan dengan sembahyang. Tanyoe nyang ringan-ringan mantong. Nyang masalah hukum-hukum bateue, sah, syarat, rukun, nah, nyan bah bak walid-walid, bah bak abi-abi. Tanyoe bak teungku-teungku, nyan keuh nyang biasa-biasa mantong. Bismillahirrahmanirrahim. Hikmah pada bahwasanya sujud dua kali dan rukuk sekali. Kata qil, karena bahwasanya malaikat tatkala sujud mereka itu bagi Adam dan angkat mereka itu akan kepalanya, mereka itu mendapati akan Iblis tiada sujud. Maka ketahui mereka itu akan bahwasanya Allah Ta'ala menghinakan akan dia, maka sujud mereka itu kali yang kedua karena syukur bagi Allah Ta'ala. Jadi, peue hikmah geutanyoe meunyoe tarukuk? Tiga. Meunyoe tasujud? Dua geu. Peue atra na hikmah di balik kejadian tersebut? Rupa jih na kejadian-kejadian. Nah, maka jih peue nyang geutanyoe lakukan, leubeh-leubeh yang berkaitan dengan ibadah, nyan pasti na dasar jih. Maka di antara jih nyang pat neupeugah oleh ulama, hikmah geutanyoe neupeurintahkan rukuk hanya sigoe, sujud dua goe. Karena neukheun lé sebahagian ulama, ketika Allah neupeurintahkan bak Iblis untuk neuyue hormati Nabi Adam, maka bak watée nyan nyang tem hormat hanya para malaikat. Jadi ketika neukheun lé Allah, "Wa iz qulna lil malaikati isjudu li Adama fasajadu illa iblis." Wahai para malaikat, sujud gata bagi Adam. Karena ketika nyan Allah neubri ilmu kepada Nabi Adam, sehingga mengertilah oleh Nabi Adam peue mantong nyang neutanyong lé para malaikat. Peue nyang neutanyong Nabi Adam neuteupeue. Pakon? Karena neubri kelebihan ilmu pada diri Nabi Adam. Karena le ilmu bak Nabi Adam, Allah neupeurintahkan bak malaikat untuk neuyue hormat Nabi Adam atau dalam bentuk sujud. Jadi sujud nyan kon sujud sembah, tapi sujud hanya sebatas hormat. Jadi ketika bak watée nyan ubena para malaikat mandum neusujud. Meunyoe likot idéh geupeugah nyang awai sujud malaikat Israfil nyang pertama sujud. Jadi ketika neusujud lé para malaikat, ban neubeudôh neukalon lé si Iblih hana sujud. Ketika lé si Iblih hana sujud, saat nyan kheueh Allah neuhinakan para Iblih. Nyang awai dilée para Iblih nyan jeuet keu para pembesar-pembesar dari para malaikat, neupeutreun derajat, neupeuhina, sehingga jadilah namanya menjadi iblis. Neupeutreun pangkat bahkan hina. Di saat nyan neuteupeue lé para malaikat rupa jih lé si Iblih hana sujud dan ka neuhina oleh Allah Taala, maka lé malaikat neusujud sigoe teuk. Keupeue neusujud sigoe teuk? Sebagai bentuk syukur bahwa kepada diri para malaikat hana keunong hina, nyang hanya neuhina para iblis. Nyang keu nyan faedah. Di faedah sigoe rukuk dan dua goe sujud, karena sujud yang pertama sujud perintah pada diri para malaikat, sujud yang kedua sebagai bentuk syukur hana meureumpok laknat. Begitu pula geutanyoe, ketika tasujud yang pertama, berarti nyan sujud perintah Allah kepada geutanyoe. Sujud yang kedua nyan sebagai bentuk syukur geutanyoe kepada Allah. Segala kelebihan ka neubi lé Allah kepada geutanyoe, walaupun hék teukadang bunoe uroe, tapi mantong geutem cit peue geukheun bimbing geutanyoe untuk tatem jak keunoe. Sabab meunoe tayakin deungon seusungguhnya yakin, hana mungken meugrak geutanyoe hamba bila hana neugrak oleh Allah. Maka sujud yang kedua nyan bentuk rasa syukur. Nyang keu nyan hikmah. Tawoe u rumoh, tanyong lé aneuk teuh, "Hai mak, watée lôn kalon lam seumayang rukuk sigoe. Keu jeuet teuma sujud ka dua goe, bék ka tanyong-tanyong ikah nyan." Ha. Pokok jih kiban nyang ka geupeugah meunan tapeubuet laju, bék le that teumanyong. Ha, rupa jih jawaban jih lagée bunoe. Sujud yang pertama karena perintah, sujud yang kedua karena syukur atas mungkin kemampuan-kemampuan ibadah nyang ka neubi kepada geutanyoe, neutamsilkan kejadian idéh bak para malaikat. Kata qil lain daripada itu. Na syekh ulama nyang peugah kon nyan hikmah. Jadi beda pendapat. Na nyang peugah dua goe sujud nyan berdasarkan bunoe kejadian bak para malaikat. Sujud pertama perintah, sujud yang kedua syukur. Neukheun lé ulama nyang laén kon nyan hikmah. Peue cit? Sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Tiada hampir hamba kepada Allah dengan sesuatu yang terlebih afdal daripada sujud." Pakon dua goe tajak sujud? Karena hana laén perbuatan nyang jeuet keu toe geutanyoe deungon Allah keucuali meulalui sujud. Meunyoe meunan, karena sujud nyoe saboh penyebab agar geutanyoe hamba maken toe deungon Allah, maka beuleu sujud, le sujud paling tidak dua goe. Berarti nyan faedah. Faedah nyang pertama, ya teuh taneuk mat jeuet cit. Faedah nyang kedua neupeugah lé ulama, jeuet cit, teuh-teuh hana pakai, terserah. Keuneuk pakai nyang keudua, pakon le that neusujud mak, itanyong. Le teusujud karena sujud nyan adalah perbuatan hamba nyang jeuet keu toe geutanyoe deungon Allah, maka beuleu teusujud. Nyan pih jeuet jawaban, ata ya teuh jeuet cit. Maka jih meunoe, dalam seumayang nyan meunyoe itanyong lé gob, nyang toh buet nyang paleng göt. Na dong, na rukuk, na sujud, na duek. Laén daripada nyan na? Hana kah? Dong, rukuk, sujud, duek. Na laén? Hana. Dari padub boh nyan geurakan nyan, nyang paleng gét teuh sujud. Nyang paleng gét sujud. Pakon paleng gét sujud? Di antaranya neupeugah, anggota nyang paleng mulia bagi geutanyoe hamba adalah wajah. Nyoe wajah. Kon cukup tiga ataupun 11. Bila kira-kira takeureuja nyang jeuet keu bahaya muka, han tatem keureuja. Tapi nyoe bahaya aki, hana tayo. Ban tateupeue lam blang kok jai abu, kan tabloe cit. Teuma ban tateupeue meuteue jeuet keu lhok muka teuh, hana tem. Ha. Karena muka nyoe adalah sesuatu yang sangat mulia bagi geutanyoe hamba, cukup gét teujaga. Oleh karena nyan, atra nyang mulia nyoe keuh bagi geutanyoe hamba dikala tapeuduek bak atra nyang paleng hina, kan? Paleng rendah. Paleng rendah adalah tanoh. Tanoh. Wajah mulia tapeuduek bak tanoh keu meunandakan bahwa geutanyoe beutôi-beutôi manusia nyang hana yum. Keu meunandakan bahwa geutanyoe beutôi-beutôi manusia nyang hina. Hina. Ureuëng kaya teukeudi le harta, teutap ulée bak tanoh cit. Pangkat luar biasa, jeuet keu presiden, ho ulée bak tanoh cit. Tanyoe ureuëng gasien sapeue tan, ho ulée tanoh cit. Jadi nyang jeuet keu weueh até wab gasien geutanyoe keupeue? Saban. Maka itulah menandakan bahwa mulia geutanyoe deungon wajah, tapi dikala wajah ka tapeuduek bak atra nyang paleng rendah, membuktikan bahwa geutanyoe sangat hina. Maka dikala tapeuhina droe teuh, jiôh sifat sombong, jiôh sifat dengki, di saat nyan keuh turun rahmat Allah. Nyan keuh bak sujud. Maka geuyue peuleueh meudoa bak sujud. Bak dong na doa, bak duek na doa, bak sujud na doa. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdi. Kemudian lheueh habéh baca zikir nyan, baru meudoa. Pat jeuet tameudoa? Boleh jadi tameudoa bak sujud nyang keuterakhir. Inan tameudoa, peue teuma jeuet, peue nyang jeuet? Nyang bék takheun. Oh jeuet lam bahasa Arab, umpama jih. Ka keuh tameudoa lam bahasa Arab. Oh han jeuet teuh, ka keuh lam até teuh mantong. Lam até, "Ya Allah, peue teuma ya Allah." Geutanyoe meunyoe tameudoa kira-kira meuteue geukheun lé Allah. Nyoe doa gata kuteurimong saboh tok. Peue-peue nyang tameudoa, lôn teurimong, tapi tok saboh. Kira-kira peue teuma tameudoa? Hah? Teuntée laén-laén. Na ya, ilôn kumeulakée. Meunyoe contoh jih kan gohlom maté, gohlom maté. Nyoe mantong udeb. Kira-kira peue teuma tameudoa? Meunyoe memang ka maté, ya pastilah taharab geutamong syeuruga. Dan antara laén lé. Tapi nyoe mantong udeb, lam masa udeb geubri keuseumpatan doa nyoe geutueng, tapi tok saboh. Peue teuma tameudoa? Hah? Kiban? Peutunjuk. Ataupun meunoe, bila geubi saboh permintaan, tok saboh dan geutueng, bila tameudoa nyang berkaitan manfaat pribadi, Deungon tameudoa nyang manfaat secara umum, nyan ilée soe göt? Göt? Keu panyang umu, manfaat jih umum. Baik. Geutanyoe asai geuyue meudoa nyang geutanyoe putra, beumudah raseuki, panyang umu, beuseuhat badan. Kon nyan. Padahai neupeugah doa paling afdal bila nyang tameulakée nyan manfaat jih untuk umum, kon untuk pribadi. Makanya dikala soe dah ka tuwoe, sahabat Nabi, ketika neutanyong, andai kata doa neukabul tapi tok saboh, putra nyang talakée. Nyang geumeulakée, pemimpin yang adil. Pemimpin yang adil. Tameulakée droe teuh beuadé, manfaat cuma keluarga, peurumoh, aneuk teuh. Tapi bila tameulakée pemimpin yang adil, maka seluruh nanggroe mumanfaat. Maka tuwoe lôn kisah nyan. Tapi nyang pasti, sahabat Nabi bék na salah. Andai kata lôn bi saboh permintaan dan langsung neuteurimong, putra nyang talakée, pemimpin yang adil. Nah, jadi meunyoe pemimpin yang adil boleh jadi berkaitan dengan nyan, ketika geupandang na keumuslihatan, bisa jadi. Tapi bila pemimpin yang zalim, hana doho raba bai atau ada plueng lo laut tu. Tapi bila pemimpin bijaksana, insya Allah segala bidang paih. Nyan bila dalam udeb. Nyoe bila geupeupanyang umu. Andai kata tanyoe keuneuk maté. Keuneuk maté. Tapi geubi saah cuma siteungoh jeuem bék le tapeugah. Kira-kira. Nyoe ilôn keuneuk maté teungoh jeuem teuk. Meunyoe atra bunoe nyan doa permintaan. Nyoe teukeudi meuseue. Panyang umu tateupeue nyoe hanya siteungoh jeuem teuk tok, laén hana lé umu. Andai kata geutanyong bak geutanyoe, nyan siteungoh jeuem teuk umu nyang lôn bi keu gata, ho tapakée? Kira-kira ho tapakée? Peue untuk seumayang, peue untuk meuratéb, peue untuk puasa. Sabab bila ka lagée nyan jatah teuingat keu akhirat, keu lé u blang. Nyang ka tateupeue umu 5 minét teuk meuseue, teungoh jeuem teuk, nyan hana lé ureuëng teubayang lam lampôh, lam reuteuek hana lé. Nyan ka teubayang meunyoe ka ratéb, puasa, pokok jih ibadah lah. Teuma di antara le-le ibadah nyan nyang teuh. Ha? Sembahyang. Nyang na keujadian, ketika salah sidroe ulama, bék na salah, sidroe ulama sufi, aulia, Syekh Muhammad Badruddin Waliullah, tanyong, "Ya Syekh," kiban. Andai kata, "Lau alimta," jikalau engkau ketahui, "Inna ajalaka sa'ah," sesungguhnya ajalmu hanya sesaah, siat teuk sagai. "Lima fa'alta," untuk apa engkau perbuat? Keupeue tapakée umu nyang tinggai beuôt teuk nyan? Maka neujaweueb lé ulama sufi, ulama nyang pilihan jih takheun, ulama nyang neugaséh oleh Allah, beuôt sagai jawaban jih, "Utlubul ilma." Utlubul ilma. Peue arti jih? Mita ilmi. Mita ilmi, bang. Nyan jawaban dari ulama sufi, aulia Allah, geunaséh Allah. Nyan jawaban. Meunyoe tateupeue beuôt teuk umu ho tapakée, utlubul ilma. Menuntut ilmu. Meunyoe meunan muphom jih, rayeuk that-that pangkai bila umu nyoe tapeuduek bak mita ilmi. Keutimbang seumayang, rayeuk mita ilmi. Pakon mita ilmi nyan pangulée jeuet takheun. Bukon utak atau ulée dasar daripada segala macam ibadah. Segala macam ibadah dasar jih bak iéleumé. Meunyoe na iéleumé kiban buah dah, puah mangat ban tadong keu kiblat taneuk teukeubi. Teukeubi nyang peurtama tamuphom lé pikeran, oh nyoe takbiratul ihram. Kiban kheun takbiratul ihram, takbiratul ihram berarti segala buet nyang di luwa seumayang, óh lheueh tamong seumayang hareuem buet nyan geukheun takbiratul ihram. Takbir nyang dalam seumayang geupeunan takbir intikalat. Pakon geupeunan takbir intikalat? Karena pindah dari saboh rukon keu rukon laén, grak nyoe pindah keu grak jih, geukheun intikal, makna intikal berpindah. Jadi bila muoh bayang-bayang-bayang nyan, maka leubeh terasa, leubeh mangat. Tabaca Fatihah, oh nyoe Fatihah nyoe wajéb. Abéh Fatihah na tabaca ayat nyang ét, tamuphom bahwa ayat nyoe, oh nyoe sunat huköm jih. Nyang ka tarukuk, rukuk nyan wajéb. Dong bak rukuk nyan wajéb, baca tasbéh bak rukuk, oh nyan sunat. Teukeubi lom nyan geukheun takbir intikalat, ka tadong iktidal, huköm dong nyan wajéb. Dong bak iktidal huköm jih wajéb, baca huköm Rabbana huköm jih sunat. Taduek lé lom na sunat ab'ad, na sunat hai'ah. Meunyoe kureueng nyoe tatempé ngon sujud sahwi, meunyoe kureueng nyoe hana tempé tamah cuma rakaat. Meunyoe tuwoe Fatihah bak rakaat nyang keuphon, peue jeuet tasaleuem laju tamah rakaat lom bak akhé jih. Pokok jih bila jeuet tabayang-bayang model lagée nyan, maka seumayang nyoe leubeh terasa, leubeh mangat, leubeh puah. Tapi bila hana ilmu, hanya sebatas meniru. Pakon lagée nyan neupeugét, hai gob meunan peugét. Pakon meunan tueng uduk, dari jameun kon nek lôn meunan geutueng uduk. Nyan jawaban. Tapi bila tamuphom deungon dasar ilmu, phon tatrông, seumayang tarah jaroe, berarti rah jaroe meunyoe ét tingkée wajéb, meunyoe ét bukon nyoe kuat, ét gleueng jaroe sunat. Ka abéh nyan beukumur-kumur, huköm rah lam babah sunat. Nyang pasoe lam idong, oh nyoe sunat, adak hana pih jeuet. Nyang ka rah muka, sigohlom rah muka, beuna niet ilée, kiban taniet, untuk lôn rafa hadah ubeut pih jeuet, untuk lôn tunaikan uduk pih jeuet. Ha? Dumpeue jeuet. Nyang bék untuk nak leupie muka, nyan jeuet. Beda ngon ureuëng woe blang, ureuëng woe blang kon cit geurah muka cit. Nyang watée geucok ié geutipék bak muka, nyan putra niet geuh. Nak gleh muka ataupun nak leupie muka sabab uroe tadi. Nyoe keunyoe dasar jih, maka jih niet nyoe hana tuwah jak pek-pek bleuek jih. Hana tuwah beubambot that. Asai ka tacok ié tatipék bak muka nyan pasti na tujuan jih. Ha. Meunyoe ureuëng woe blang geucok ié geutipék bak muka, berarti niet geuh watée geutipék bak muka nak leupie muka-muka. Mai tanyoe ka tajak seumayang, sigohlom seumayang tatueng ié seumayang. Asai beutateupeue bahwa keutika bak muka na niet, beutateupeue nyan ilée. Bila ka tateupeue bak muka nyoe beuwajéb niet, maka keutika tacok ié tatipék bak muka ka pastilah untuk uduk. Kaya hana mungken iplueng laén, ka pasti untuk uduk. Hai nyang teungoh tapeubuet pih uduk, pane iplueng laén. Maka keutika tacok ié tatipék bak muka, laju na lam até teuh untuk lôn berwuduk. Paleng kureueng. Hai beureh. Oh, taneuk kheun nawaitu raf'al hadasi asghari. Pulo, fardha alayya. Hah? Ha, peue hanjeuet? Hanjeuet cit. Ha. Leubeh paih kah? Jeuet. Hana mupu. Teuma nyan keuh meunyoe rayeuk takheun geupike peue niet manoe junub. Maka jih tanyoe hanya pokok dasar mantong ka jeuet. Taneuk manoe hadas rayeuk, hadas junub umpama jih. Geupeugah nyan watée manoe junub beuna niet. Kiban niet? Nawaitu ghusla li raf'il hadasi akbar an jami'il badani fardha alayya lillahi ta'ala. Ka meunang geupurunoe lé gurée kah? Memang ureuëng awai meujasa. Hana meureuh-meureuh, beupah-pah. Leubeh gét, lôn niet manoe hadas akbar, hadas rayeuk. Li raf'il hadasi. Nyang mana? Nawaitu ghusla li raf'il hadasi. Untuk lôn rafa' hadas rayeuk. Pulom. Li jami'il badani, ban seuluruh tuboh lôn. Lôn rafa' hadas rayeuk ban saboh tuboh lôn. Na dua kheun, hék teuka meunan geupeugah ban saboh tuboh lôn, berarti roh na lam lungki, lam nyoe, lam jih, lam leupie, lam ukée. Roh mandum ban saboh tuboh. Fardha alayya, peureulée ateueh lôn. Lillahi ta'ala. Meunyoe jeuet lagée nyan, ka keuh lagée nyan. Oi lôn teungku hanjeuet kuteupue pih. Meunyoe hanjeuet teupue neucok baték, asai ka neugom ie bak ulée, ka pasti na niet. Meunyoe hanjeuet teupue pih. Hai meunyoe hana niet, peue pathai lé geuplè-plè ie bak ulée. Ilôn meunan. Sabab niet nyoe jih lintasan hati, nyan niet. Lintasan hati. Meunyoe kheun nyang kon niet. Usalli fardhad dhuhri arba'a raka'atin lillahi, nyang kon niet. Paham? Meuseu takheun nyan lam até takheun. Lam até teuh, na pokok usalli fardhad, lam até. Kon cit niet. Niet peue teuma? Niet sesuatu yang tapeubuet nyan menyertai langsung dengan perbuatan. Jadi, ketika taniet langsung menyertai dengan buet. Makanya nietnya hanya lintasan hati. Tanyoe taneuk manoe junub gata peugah bunoe. Asai ka tacok ie nyan, meujasa taduek kah? Dong peuduek manoe. Meunyoe ureuëng agam, dong. Meunyoe ureuëng inong, duek. Leubeh gét meunan. Oh, ureuëng inong keuneuk dong, ya ka keuh geudong. Nyang penting beuhabéh troh. Bukon lalam nyang peureulée peutroh. Asai ka geucok ie, geuplè teuh ulée, nyan pasti jeuet kana niet. Meunyoe habéh hé, meuteubunoe bak habéh hé, geujak bak mon. Geucok ie, nyan watée geuplè kon na lam até geuh nyoe ilôn ka habéh hé meuseu ataupun nyoe manoe hé. Nyan keuh nyan niet ka beureh nyan. Hana tuwah nawaitu raf'al, li raf'il hadasil haidhi. Meunyoe takheun hai jeuet cit. Abéh hé, geujak bak mon, geucok ie, asai geuplè bak ulée, langsong na lam até geuh, berarti nyoe manoe haid. Untuk ataupun lôn manoe haid nyang peureulée, ataupun fardu manoe haid. Abéh deh. Nyang penting beumuphom bahwa huköm manoe haid fardu, peureulée. Asai ka muphom nyan, asai taplè ie, ka jatah, berarti nyoe manoe wajéb daripada haid. Ban lheueh mantong bukon meujunub, tajak bak mon, nyan han mungken lam até teuh kumanoe haid. Mungken? Ha, ka pasti watée taplè ie nyan berarti manoe daripada junub. Nyang keu nyan niet. Ha, maka jih ureuëng paleng bangai, meuteue, kok bangai. Tapi dalam manoe junub nyan, asai teuseureh lam até geuh nyang geuplè ie nyan untuk manoe junub, nyang keu nyan niet. Nyang penting beumuphom bahwa manoe junub wajéb, manoe haid wajéb, manoe nifas wajéb, manoe wiladah wajéb, manoe wab teubiet mani wajéb, manoe wab beusetubuh wajéb, manoe wab maté wajéb. Beumuphom nyan, pih hana muphom nyan, hana teupeue, saban lagée awak kafé. Pakon awak kafé han sah niet? Awak kafé ka han sah niet. Han sah niet lé awak kafé. Teukeudi lam masa kafé na meujunub, kemudian tamong Islam. Ketika tamong Islam, wajéb manoe. Pakon? Karena bunoe ka lheueh pernah meujunub lam masa kafé. Na lagée manoe-manoe. I manoe-manoe lam masa kafé keunan niet jih. Niet daripada manoe beusetubuh contoh jih. Tapi hana geuanggap, han sah. Han sah niet. Maka ketika tanyoe ka tamong Islam, mengerti huköm bahwa memang wajéb niet, ka pasti keutika taplè ie nyan teutap na lam até teuh untuk manoe wajéb. Ya meunan. Mungkin nyan ilèe, na pertanyaan? Talafai, talafat niat, lafat niat. Lafat nyan keuh taucapkan. Taucapkan lafat niat, kon niat, nyoe niat hana meutu'oh ucap jih. Sabab keutika geuniet, óh watèe geukheun geuniet teuh peureulèe abah kuaté. Nyang nama jih niet. Pertama lafaz niat, putra ya. Hana, meunyoe nyang sering takalon-kalon, meunyoe rot wajéb. Nyang wajéb pertama meusti geupeugah niat langsung. Hana lafaz niat. Oh, na geupeugah lafaz niat, boleh jadi nyan sunat-sunat jih. Meusti sunat manoe niet. Dalam niet nyan na lafaz jih, lagèe nawaitu raf'al hadasi akbar meusti kan. Takheun nyan peue jeuet leubeh gèt. Leubeh paih untuk peulatih hati. Karena ketika ka takheun ucapan nyan untuk peulatih hati. Tapi nyang niet tetap lam hati. Syahadah pat? Oh, bak tasyahud akhé. Jadi? Niet, niet bu? Meunyoe nyang niet nyang wajéb, cuma niet seumayang nyang wajéb, niet bak phon tamong seumayang. Meunyoe niet teumasok bak syahadah, seubeutôi jih kon niet nyan, tapi bukon tahayalkan kandungan jih, boleh jadi. Tahayalkan kandungan, berarti ketika takheun asyhadu alla ilaha illallah, berarti lam até teuh nyoe sebagai ucapan kesaksian sidroe hamba kepada Allah. Jeuet, tapi nyang kon niet, hanya kandungan makna jih. Sehingga dalam saboh pendapat, kan geuyue tunyok, "Asyhadu alla ilaha illallah." Peucunggok, peucunggok telunjuk. Phon ka teupat, "Asyhadu alla ilaha illallah." Bak illallah. Inan sunat untuk peugrak. Peugrak. Pakon sebagai tanda bukti ataupun saksi geutanyoe terhadap Allah nyang sidroe. Boleh jadi untuk tamudah, untuk tapukon kandungan daripada makna syahadah. Tapi nyang kon niet. Tabayangkan kandungan gèt. Hana. Nyang wajéb tok saboh ini. Karena rukun 13, kan rukun 13 pertama niat. Óh lheueh niat bak pertama, hana lé niat-niat ukeue. Tok nyang saboh. Na saboh teuk bak teubiet di luwa seumayang. Niet teubiet u luwa seumayang. Ketika ka habéh hamidum majid. Nyang ho lom. Ha, tu kan. Jadi ka hamidum majid. Keungkah nyoe peue kukheun Allahummaghfirli ma qaddamtu lom peue hana. Ka tagleng. Nyan kon gohlom na tujuan untuk teubiet. Bang ka tapaleng u uneuen, teunyan keuh di saat nyan keuh berarti tujuan saleuem nyan untuk nak jeuet teubiet u luwa seumayang. Saleuem nyang pertama wajéb. Saleuem nyang keudua sunat. Kon bandua boh wajéb. Saleuem nyang uneuen wajéb. Assalamualaikum. Panyang bak assala. Panyang kah? Nyoe tabi saleuem bak ureuëng duek, assalamualaikum. Tabi saleuem bak ureuëng duek. Pakon bak la nyan memang panyang. Hai, han panyang that, bék sampai malu-alun. Assalam, bék sampai malu-alun. Jadi bak saleuem yang wajib hanya yang pertama, yang kedua sunat. Tapi bila tujuan taneuk niet teubiet bak saleuem yang kedua, maka saleuem yang kedua juga wajib. Niet yang pertama untuk seubiet luwa seumayang ngon saleuem pertama ka mada. Teukeudi hana tasaleuem lé bak yang kedua, tapeumada ngon saleuem pertama, nyan ka beureh. Ka sah. Sabab nyan nyang wajéb. Tapi bila taneuk teubiet u luwa seumayang deungon niet teuh bak saleuem nyang keudua, maka dua-duanya wajéb. Keu jeuet meunan tapeugah, meuteue, itanyoe keuneuk teubiet keuneuk teuh. Ka tagampék mata-mata tadi. Tagampék mata-mata. Supaya nak bék bateue seumayang, nak bék suwah lé tajak seumayang, meukarat dan cah rabo-rabo tu. Takab tigo teupit mata, tapeutheun eunteuk. Jeuet teuma peutheun eunteuk lam seumayang. Meunyoe ka dalam seumayang, meukruh. Meunyoe i luwa seumayang, hareuem. Maksud, nyoe taneuk seumayang. Ka lheueh teueng uduk tadi, meuteubiet deungon teuk, kon teubiet, keuneuk teubiet. Ka that geupeuem syok, ha, ék keuruang lé bak mon. Adak sakét pun kupeutheun. Dari teukeubie phon takab igoe tadi nyoe. Peutheun teuk. Nyan dosa. Tapi bila peutheun eunteuk ka lam seumayang, nyan hana peue-peue. Ka lam seumayang. Ka rakaat nyang keudua, baru sakét geunteuk nyan geutakép, tapi mata jeuet peutheun. Jadi ketika taneuk saleuem, niet teuh bahwa nyoe kupeumada mantong ngon saleuem peurtama. Kana lam até teuh nyoe hai kupeutheun lé thang nyoe. Ka seb ngon saleuem nyang keuphon mantong. Assalamualaikum, phum, tapeuduek. Ka bunoe ka teukampék, meunyoe sigoe lheueh nyoe. Ureueng likot ka tuan gadrek. Tapi bila kon niet teuh bak takbir nyang, kon niet teuh taneuk teubiet bak saleuem nyang peurtama. Bak nyang keudua taneuk teubiet, geunteuk tapeutheun laju. Tapi tateubiet bak saleuem nyang keudua. Keutika taneuk saleuem nyang keudua nyang rot wie, meuteubiet teuk, ka teubiet. Phom teubiet geunteuk. Saleuem wie gohlom, bateue seumayang. Pakon bateue? Karena reuncana neuk teubiet bak saleuem nyang keudua. Jadi beupah ju niet lam até teuh nyoe geunteuk han ék lé kupeutheun, ka meumada bak saleuem nyang peurtama. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Peulheueh ju geunteuk. Ka beureh. Tapi bila reuncana neuk peulheueh eunteuk bak saleuem nyang keudua, teunyata gohlom saleuem awai teubiet, bateue. Watèe seumayang keumbali. Meunyoe geutanyoe ureueng biasa, cukôp rugoe. Hai teuh rugoe. Ka lheueh peuet rakaat, suwah ulang tadi keu phon. Meunyoe geutanyoe ureueng biasa, ka rugoe meudeh ka teumé yak pukon, yak keumeukoh lom. Tapi meunyoe ureueng-ureueng nyang kon lagèe geutanyoe, malah leubeh hana meutusah geuh pih. Peuet rakaat sigoe bunoe ka lheueh geuibadah, han sah bak atra akhé. Geutamah lom peuet rakaat, berarti leubeh-leubeh lom ibadah awaknyan. Meunyoe tanyoe ka kon. Ai ban teugeubit geunteuk mantong lam seumayang, adak jeuet i luwa seumayang bunoe, bubek lé datong uduk gang madang nyan, mantong beutôi-beutôi geunteuk tapi. Sampai saleuem dak kakak igoe nyan. Beutôi geunteuk. Kadang suasana kadang leupie, ya. Tueng seumayang bak mon keudeh u bak limeng. Wah, tateueng bak rumoh Aceh keudeh u bak limeng. Tatueng seumayang. Ngon gom kot-kot. Taék teuh rumoh manyang. Ka lheueh tapinjang haleuko-haleuko, meusakét deungon teuh. Dan neutem treun lom buhan. Sang payah. Payah. Kiban syik ka keuh tapeumada ju ngon uduk nyan, meuta-gampé-gampé di punggong. Gampé-gampé punggong. Ya, jadi kembali pada bunoe, dua boh hikmah daripada dua goe sujud. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, tiada daripada muslim yang sujud bagi Allah satu sujud melainkan diangkatkan dengan dia akan derajatnya dan dihapuskan daripadanya dengan kejahatannya. Peugah lé Nabi, ureuëng nyang sujud, ureuëng nyang sujud bagi Allah satu sujud, tiga sujud, maka Allah akan neuangkatkan derajatnya dan neuhapuskan keujahatannya. Neuangkat derajat, neupeumulia geutanyoe. Bila geutanyoe lam nyan cuma sigoe sujud. Teuma meunyoe lam siuroe simalam, padum goe sujud? Hah? Cibilieng juga. Pokok jih, dari seumayang Maghrib, lhée. Seumayang Isya, peuet rakaat. Peuet padum? Lapan. Jumlah jih mandum kan luar biasa. Geutanyoe dalam empat geupeugah tiga sujud sagai. Allah neuangkat derajat dan neuhapus keujahatan. Nyan ban mulia bagi geutanyoe hamba, walaupun hanya sigoe sujud. Hah? 34. Ha, nyang keu siuroe simalam, 34 goe sujud. Dalam sigoe sujud mantong neuangkat derajat, neuhapuskan keujahatan ataupun keusalahan. Nyan bak sigoe sujud. Meunyoe 34 goe sujud, luar biasa. Sedangkan sujud nyan pun neupeugah ibadah nyang paleng rayeuk bila tabandeng dengan ibadah-ibadah nyang laén, dari dong, rukuk, duek, sujudlah nyang paleng mulia. Maka bék meukarat-karat bak sujud. Bak sujud paleng kureueng, nyang keuh ukuran biasa, lhée goe. Subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, lhée goe. Bék sigoe. Abang tu padum goe? Geutanyoe nyang penting Allah. Ada sigoe kon that cit. Ada hana baca pih that. Jadi kon nyan, karena sujud bunoe adalah perbuatan paling mulia bila tabandeng dengan kelakuan nyang laén, meunyoe meunan paleng kureueng, nyang keuh lagée nyang ka geupeugah lé ulama. Peue geupeugah? Paleng kureueng bacalah tiga kali. Lhée goe bak sujud, subhana rabbiyal a'la wa bihamdih, lhée goe. Bak rukuk, subhana rabbiyal azimi wa bihamdih, lhée goe. Jadi, meunyoe lhée goe, ka meuhi treb bacut. Bék gohlom tipék dho pih ka lheueh meucunggok lom. Ha, lagée yeh meunan. Rukuk gohlom gak meutimang. Ka ada beudôh lom. Meunan cit bak sujud. Dan setengah daripada kelebihan sujud bahwasanya ia menyamai ibadah 100.000, ibadah 100.000 dan 20.000 tahun. 120.000 tahun. Dan yang demikian itu karena bahwasanya iblis berbuat ibadah akan Allah Ta'ala, padahal ia khazanil jannah 40.000 tahun, dan mujahid pada malaikat 40.000 tahun, dan mujahadah ia pada bumi 40.000 tahun. Maka tatkala meninggal ia akan satu sujud bagi Adam, ditolakkan Allah Ta'ala atasnya akan segala ibadahnya. Nyoe nyang luar biasa. Iblis ketika dalam barisan para malaikat, neubi kelebihan oleh Allah yang luar biasa. Dari tingkat pertama langit sampai ketujuh lapéh langit, nyan na pangkat yang mulia yang neubi bagi Iblis sigohlom jih. Makanya geupeugah empat, lé si Iblis ipeubuet ibadah akan Allah Ta'ala, Watée mantong lam syeuruga 40.000 thon. 40.000 thon. Dan mujahadah ia pada malaikat 40.000 tahun ketika dengan para malaikat. Dan ketika di bumi, lam syeuruga 40.000 thon, dengan malaikat 40.000 thon, di bumoe 40.000 thon. Padub ploh ribée kah? 120.000 nyan? 40, 40, 40. Ah, beutôi. 120.000 thon. Maka ketika ia tidak sujud dengan Nabi Adam, ketika neupeurintah lé Allah han item sujud, kan tiga han item, maka seluruhnya ditolakkan oleh Allah Taala. 120.000 thon lé si Iblih ka ipeubuet ibadah kepada Allah, mandum neutolak, hana tueng deungon gara-gara tiga han item sujud. Meunyoe meunan geutanyoe hamba umat Muhammad tiga tatem sujud, dubna geubi bunoe pangkat. Persis lagée ka taibadah 120.000 thon. Pat tacok angka 120.000 thon? Lé si Iblih bunoe. Lé si Iblih han item sujud kepada Adam, neuhapus ibadah jih nyang ka lewat 120.000 thon. 120.000 thon nyang ka neuhapus bak Iblih, neupeuduek lah bak geutanyoe tamsilan jih bagi geutanyoe nyang tem sujud kepada Allah. Luar biasa. Maka jih lé si Iblih, i bumoe inoe na ipeubuet ibadah. Sujud i bumoe inoe 40.000 thon. Geutanyoe padub umu teuh? 63 takheun laju, 63 rata-rata. Lé si Iblih inoe i bumoe. Mana bumoe teuh? Bumoe keuh nyoe bumoe. Ketika lheueh Nabi Adam neupeutreun keunoe u bumoe, nyang keuh i bumoe nyoe, lé si Iblih ipeubuet ibadah 120.000 thon. Ha, teuh bayang, 120.000 thon. Geutanyoe umu teuh 63 thon. Padub-padub tingkat sigoe ibadah jih i bumoe. Nyang gohlom teutamah ngon ibadah ngon para malaikat. Ibadah ketika dalam syurga. Tapi lhée boh ibadah nyang luar biasa nyan nyang ka pernah ipeubuet, mandum neuhapus oleh Allah dengan gara-gara han item sujud kepada Adam. Geutanyoe nyang tatem sujud, itulah neubi tamsilan bunoe, lagée ka taibadah 120.000 thon. Muphom kah? Teuma dia meunoe, bék tabayang kepada nyang keulebihan-keulebihan nyan. Karena bila tabayang pakon droe tem seumayang, 120.000 thon leubeh. Dia hana deuh keikhlasan. Jadi kiban cit, intinya tapeubuet ibadah, taniet mantong karena nyoe neuyue. Nyan mantong. Pakon tem beuet droeneuh? Karena geupeurintah lé Allah. Pakon tem seumayang? Allah nyang peurintah. Allah nyang yue, maka jih lôn seumayang. Pakon hana yo droeneuh watée ka toh takeuet, neuboh sabe jakeuet? Karena Allah nyang yue. Bék tabayangkan meunyoe han kuboh jakeuet, singoh geucok jakeuet nyang geupeugét lagée umpama leumo raya, singoh uroe kiamat geucok leumo nyang geupeuduek ateueh ulée, meugeuyukok ateueh geuputa-puta lam padang mahsyar. Oh, karena na nyan neuboh jakeuet. Jadi karena, karena, karena jih. Jadi kiban cit bék bayang keupada jih. Pakon neutem boh jakeuet, Allah yue ka abéh. Maka deuhlah keikhlasan tanyoe hamba peubuet ibadah keupada Allah. Teuma nyoe teungku ureuëng hana peubuet, hana tem boh jakeuet teungoh geuyukok uroe kiamat. Kan ka lheueh tabaca di likot. Ureuëng han tem boh jakeuet, nyang keuh harta nyan teungoh geupeugét lagée umpama geuhon gunong, geuyukok tanyoe dalam ulée, meutawét-wét dalam padang mahsyar. Ho tawét-wét, tajak seutôt ureuëng nyang hak teurimong jakeuet. Tajak seutôt teungoh ho teungku nyoe, ho teungku jih. Meunyoe lam padang mahsyar bék lé idéh tapeugah, kota Lhok Seupôt nyang bak lapangan, teuneuk ureuëng. Sampai suboh han teumé ureuëng. Meunyoe idéh. Jadi, walaupun lagée nyan, bék tabayang keu azeub, pakon neutem seumayang, yo kuh keu nuraka. Pakon neutem seumayang droeneuh, hai galak ateueh lôb lam syeuruga. Teuma peue jeuet lagée nyan, hai jeuet cit bagi geutanyoe awam. Ilôn kutem seumayang, bèk taseumayang singoh lam nuraka geutiek. Hai, ka meunan jawaban tanyoe. Bèk taseumayang lam nuraka geuseumpom teuh. Ka jeuet nyan bagi geutanyoe, ureueng awam ka jeuet nyan. Cuma bila ureueng nyang leubeh soleh, hana geupike gobnyan keu syeuruga atau nuraka. Hanya sebatas Allah yang memerintah-perintahkan. Oh, nan sagai gobnyan. Jadi, nyoe keuh mantong hom bang peugah-peugah ka meuhi panyang, ka poh 8 hari. Ha, kadang pih uroe bunoe meuhi agak tuwom-tuwom tu'ôt di bacut. Mudah-mudahan nyang ka takheun sikrek dua na manfaat bagi geutanyoe dan teukeudi na nyang salah kadang. Tameulakée bak Allah beugeupeuamphon dan juga tameulakée bak gurée-gurée untuk memperbaiki terhadap kesalahan-kesalahan daripada geutanyoe. Wallahu a'lam bishawab. Jadi, noe mantong leubeh kureueng sigoe teuk ulôn tuan lakée meu'ah. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. يا رب بالمصطفى بلغ مقاصدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم محمد وآله وصحبه أجمعين. صلى الله وسلم على النبي سيدنا محمد وآله وصحبه.